Biko wird, Quran, Qul huwallahu ehed sewabî zaf o. Hîrê Qul huwallah yo xeyrêk pîl o. Sewabêk pîl o. Çimkî bi fek o. Lakîn yo herfêk yî bi 10 xêran. Merdim senî 10 panknotan bido xêr o. Merdim yo herfêk Qul huwal, Qul vajo keno 20 panknot. Xêr biko yanî. Xêrêkî zaf meqbul û bêpere û bêçî. Qul huwallahu ehed, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehed. 11 rê bon. Peyxamber van hedîsê xwu de, kam xwu rê dewam biko, biko wird heta merg dewam biko, ezabê qebir ra xelisîyeno. Înşallah. Eger 101 rê biwano, beno layiq nîmetî cennetî, dereceyê pîl beno. 101 rê. 1001 rê biwano, çi duayî bibo, çi îhtîyacî bibo, gureyêkî yê muhîm bibo, cinî zaf lazim bo, 1001 Qul huwallah biwano. Badê wendişî xwu dua biko, duayî qebul û meqbul. Bismillahirrahmanirrahîm. Qul huwallahu ehed. Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ehed. 11 rê. Qul euzu bi rabbil felaq. Qul euzu bi rabbin nas. In hîrê, in wird surey kam biwano in fewaîd tede est. Yo, Homay Teala o ezabî felaq xelesneno. Ew şerrê ki Homay Teala êr xelq keno in roj. Merdim yeran biwano şerrê şew ra Homay Teala muhafize keno. Qul euzu rabbil felaq min şerri ma, ew şerrê tu xelq kenî ez hifzê xu kena a şerr ra. Ve min şerri gasiqin iza weqeb. Gasiq yo şeytanêk o. Nameyê yo. Kono qelbê merdiman senî qilincêk kono mîyan a xurr, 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 xurr vano. Nêm, ci rê vengî xwu nêbirneno. Uy kono qelbê merdiman a gurrîno, çê xurrê xurrê dinya keno. Nêverdeno merdim xwu rê yo rahet bo. Îbadet biko, Homê bir çîk meşxule ci rê virazeno. Daîma zey radyoyî daîmî di qelbê yî de dinya, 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 gurê dinya, her çî ku ci ra hez biko, ay ra behs keno. Zey qilince senî kono aw, uj kono qelb merdiman, uca de daîmî yo sanîyekî nêvindeno, behsê dinya keno. Qelbî meşxul bi şeytanîyet keno. Ina ay ra merdim wexto ino sure biwano, Homay Teala merdiman şerrê ew gasiq ra xelisneno. Gasiq, şerrê gasiq îza weqeb, wexto weswese di qelbê merdiman virazeno, ya Reb ez hifzê xu kena şerrê ay ra. Ew şeytan gasiq ra mane. Allah. Ve min şerri neffasat fil uqed. Ya Reb hifzê xu kena ew şerrê sihir. Sihir kenî, nuştan kenî. Ya Reb hifzê xu kena, yanî şerrê sihir ra, nuştan ra, xu, ehl eyalê xu. Inka zaf xu ra pêr bî sahir, pêr nuştan kenî, cinîyan xapînenî, însanan xapînenî, her çî. Aqil sareyî nêmane, nêweş konî, zaf felaket, inka zaf sihir, nuşte zaf, zaf bî. Ay çikî çîz nuşt peran gênî, xu kenî kafir. Allah! Sihir virazenî, tesîr keno, eqlîn şino, şuurîn şino. Bê şuur, şar dima konî şinî. Inî ay, inka ez gere merdim daîma, ya Reb ez hifzê xu kena ew şerrî hifzê xu, ehl eyalê xu, tutan xu kena şerrî sihir ra, nuştan ra. Min şerri neffasat fil uqed. Ve min şerri hasidin îza hesed. Ya Reb hifzê xu kena şerrê hasid ki mi ra hesed keno. Şerrê yi ra ez xu hifz kena. Ino zî hesedî zaf çîk pîs o. Merdim zaf wasê hesedî zerar zîyan şer ra vîneno. Nazar esto, merdim hifzê xu menenê biwano, nezer ra hifz beno. O wext hasid hesed keno. Zerar ziyan bi hesedî xwu resna merna, ya Rebbî hifzê xwu kena şerrê ay ra. Kam eno in wextî de eno sûre biwan, Homay Teala enê nîmetan ci rê îhsan ken, muhafize ken. Qul eûzu bi Rebbin Nas, wî weswesê El-Xennas esto, şeytan nameyê El-Xennas. Wî zê kutik. Çiqa ti çoy xwu biajnî yeno merdiman. Ti çiqa bikî bi qelbê merdiman geno. Qelbê merdiman geno. Borî esta keno qelbê xwu. Weswese û xiyalatan virazeno. Nêverda merdim xwu rê yo rehmanîyet biyaro xwu qelb, milahaze biko. Daîma zê kutik hucûm merdiman keno, qelbê merdiman geno, weswese virazeno. Ellezî yuveswisu fî sudûrin nas, di sedrê însanan, di qelbê însanan weswese virazeno. Kam eno sûre biwano hîrê rey, Homay Teala şerrê ew El-Xennas ra xelesneno. Lillahil Fatiha. Biko wird Quran, Qul huwallahu ehed sewabî zaf o. Hîrê Qul huwallah yo xeyrêk pîl o. Sewabêk pîl o. Çimkî bi fek o. Lakîn yo herfêk yî bi 10 xeyran. Merdim senî 10 panknotan bido xeyr o. Merdim